Do you even live, bro? ¿Yo? Ok. Do you even live, bro? No tenemos. Yo tengo un taco con chile. Y yo tengo un chile con taco. ¡José! ¡Para! No. La Llorona. ¡Ay, José! ¡Para que eso se va hasta allá! Ándale, cuéntame historia. Chamaco, nomás ahí en el teléfono, cuéntame historia. Tania, ya salí. ¿Dónde? ¿Tu hermano? Ven. Había una llorona que se llevaba a un niño, el que está en medio, el más chiquitito. No hay nadie en el medio. Sí, es un niño el más chiquito, que está como medio peinado, medio rarillo, que le gustan las lloronas porque dicen que están muy guapos. Chuy. No, está sentado ahí donde hay 4 niños y dice que nomás la va a agarrar por atrás y se lo va a llevar. Y junto, se lo va a llevar junto con el gordo. Junto con el que lo cuida. Sorry, Daya. Apenas iba a poder con ellos. No, Yamilet no la va a mirar porque está escondida. ¡Yami, quítate! Ya no está. Se va a llevar para su teléfono. Ya no está. Ya todo el mundo en el teléfono. No es cierto. No todo el mundo. Au. Eso, Deja, hijo, déjala en paz. Está bien. yo no la veo. Problem solved. We solved the problem. Problem solved. Yo no me quiero calentar. ¿Quién sabe dónde quedó mi suéter? No. Está abajo. Uy. Ya me voy a acostar. ¿No tienen una almohada por mí? Yo sí. A ver. Querías traer la cubita y la almohada. No, pero tú no me dejaste. Los vetanos. I need a pillow. I know, but something. Padrino, ¿me pasas esa bolsa? ¿Estás loca? Padre. What? ¿Otra? Ah, sí. ¿Quieres tomar? Sí, toma. ¿Sírvete un vaso? Ok, sírvete un vaso y échalo ahí. Ah, José, me lastimé. dame esos trastes y platos que están allá atrás, dámelos aquí. Mama, No, I'm pues ya suing tapo. you. Ya. No me dejaste ir a lavarme. Si se me infecta es tu culpa. Ay, no manches.